Hain hailam sugo jotono tiar hadu kok tumao. Sung tinubo nirong ni bangi kabang mana nang kung mani kok tumarok tu fika. Abagai bidino paithak jara nai tong na bagi koyo. Puila ni kok tuma angkha. Ti pramotani khoroksa korbok block division ni GS Bishal Debarma Facebook live rogo phayoi. Bubagra bo musungma tu candidate mariliya. MDC Runal Debarma srogno ti pramothano mechema klayo. Te CM Purna Chandra Jamatia no election no bachamani rogno chaja gyangui kok silsakha. Abno rogoi ti pramotha party ni bono lifetime ni bangai suspend khairi jakha. Phadi tabuk taka kok tumani bakak thanglai nai. Romprena nai 5000 rinai hinai. Siring tongdi hinai sajakha khoroksa Bisramganj ni Tiprasa bukhukje Agartala Sadar SDM 4th class ni sakri khai tongnai. Romprena naina ingkha khoroksa SDM no samung khainai UDC Pradeep Lot kok tumani bisingtui saiman kha bukhukje quarter buma bai kni khe tonglai mani o quarter no kasawi Romprena naikha Pradeep Lot phaji tabo ta kaisa kok tumani bakak thanglai nai Assam haste ni kaisa ragging khaimani video belai kheno social media o viral wngkha a video o kaisa Goalpara ni Sainik school o rungsrungnai rokno zabardasti makhagriwi uklok tui flag ni latha bai bumani nukjakha video viral wngmani yagulo Guwahati ni DGP GP Singh investigation khainani thangkha phadi tabuk ta kaisa kok tumani bakak thanglai nai India independence manmane 75 years lai thangkha phiaba Tiprasarong ni amchai rogo khe tabuk phano Tei kaham nungnai ni phano sebri jagya kho Mungia kamini tuikal parao tabuk phano Tirista Tiprasa family salbrum brum no hatai hapong kawi tui ma khoglai jau hini saka tuikal parani lukuro abono sathai klayo sarkar thango phayo chongmari thango phayo phiaba Tiprasa ni jungjal rokatek pailanglia abono tui ni roktei tam wansuk komeno khaisadi phari tabo ta sakok man bakhak thanglai nai NSCNK ni militant eba bolong borok roksen homcham ngoi jail ni khari thangmani Arunachal Pradesh o Tirap district ni Bogapuri area o kaisa abandoned building o tongtongmani romjakha phari tabuk ta kaisa kok man bakhak thanglai belai kheno saktarjak lukurongni jungjal bial rongno pairunani bagai borom ganang MLA Paul Dangsu thangai naikha dolai hangkhorni Kanchan Chorao phari tabuk ta kaisa kok man bakhak thanglai nai belai kheno social media o lachimngri jakha Assam ni Mantri Okra Himanta Biswa Sharma kok mangkha bo Prime Minister Museum o visitors rokni bugo kchanani bagai English bai sainya naimani saimani angai jakha abono tui kwbangma borok bono lachimngri ui tongmani no nugui bo Twitter o post khaiwi sakha bo kaisa Assamese school o se pori phayo tei bo Hindi bai English srwngnani chaitok tongo teibo bo sakha Hindi bai English no bo asuk manthaya abono bo gosiu hinai phadi tabuk ta kaisa kok mani bakhak thanglai phina Bangladesh saktor ni kaisa popular jaga Bonga Bazar o blast ongoi belai kheno kotor pati mung patei thangkha kok mani bisingtui saiman kha aro 3000 khan dukan tongmani jotono khamui thangkha teibo saiman kha tabuk jora tui kebo bisingo borok sajak rok hinai kok tuma aya ko hinai phadi tabuk ta kaisa kok mani bakhak thanglai nai jong jotono saimano salkisa sika MLA Jadab Lalna Tripura State Assembly o itra video naimano tui bangmano social media o viral wngkha tei national media rogo bohaino abono tui kwbangma kok sajakha abono tui 26 Asram barini Tripura mothani Adong tei Adong jugro MLA Jadab Lalnath no suspend khaidi hinai kha duma phunuk laikha hingke tindi bangi asukno nirok video no paithak jora naitongmani bagoi belai kheno hambai nirok video no kisapan chajakha khe like tag channel no subscribe khaina tapokdi।